Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире тха «Аронар эздел» яха программа. Тахан вай хьадергда юкъарча моттигашка леладе доагӀача эзделах лаьца. Цу хьакъехьа йистхила хьоашалгӀа венав Галай Султан. Марша воагӀалва. Маршал да. Вай вӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда, Султан, тӀехье беркате йолаш хилда. Султан, ер эздел яхар хӀара волча саго цӀагӀара дас-нанас хьаӀомаде дезаш, цар хьаӀомадеш да-кх из. ТӀаккха зӀамагӀа волча хана, кхувш воагӀача хана Ӏа хьаӀомадаь хӀама из чӀоагӀа хул, вай цхьа кица дар-кх оалаш, зӀамига волаш хьаӀомадаь хӀама кхерийтта йоазув да аьле. Из чӀоагӀа да яхилга, из дицлаца яхилга ма дий из. Дукха нах вӀашагӀкхийттача метте, деша вахача дале а, балха вахача дале а, хьоалчагӀа долча моттиг из яле а, цу мо, из мо йола моттиг чӀоагӀа лораеш а, гӀалат валара гаьна воалаш а, хӀана аьлча Ӏа хьогара цӀагӀа даьнна долаш дола гӀалат, из дӀагучадаргдац хьа, из хьанийсдаргда хьа, нах болча метте хьогара даьнна долаш дола гӀалат, из дукханена дӀа а хоза, цох хьона боккха бехк хул, из моттиг лорае еза аьнна хетий? Даьла леладе дезаш да из эздел, дий хьона. Особенно нах вӀашагӀкхийттача метте геттара чӀоагӀа эш из. ХӀана эш аьлча, захалаш ба, бехке нах ба, боккхагӀбараш ба, зӀамагӀбараш ба. Юха ший-ший цу ара йолча тайпара царца хила везаш да гӀулакх, дий хьона. Эздел массаница а леладе деза, но хӀаьта гӀулакх, дий хьона, цхьаболчарна, боккхагӀчарна ший тайпара отношени хила еза. КӀезига зӀамагӀа болчарна ший тайпара да, къонах болчарна ший тайпара да. Ший-ший аргӀа. Ший-ший аргӀа, доагӀаш тайпара, дий хьона. ХӀана аьлча вай къам, дий хьона, гӀалгӀай къам, кхыча къамашта юкъе, дий хьона, эздел да оалаш дилла лоархӀаш хиннад вай, дий хьона. Из эздел яхар, адам, мишта да аьлча, ший-ший къаман ший тайпара да из, дий хьона. ХӀаьта моллагӀчун дале эздел, уважени ма йий из гӀазкхий Ӏаьдала аьлча, дий хьона. Из лархӀам Ӏа лелабеш хилча, хьо а лоархӀаргва наха, хьоцара гӀулакх леладергда, хьоцара гаргало ле хьожаргба, дий хьона. ТӀаккха эздел долаш, наха веза а везаш, наха вовзаш вола саг хилча, дий хьона, цунца гаргало ле безам боагӀа, дий хьона. Дика-во хилча метташка магӀа воаккх, нагахьа санна из ха яьнна вале, зӀамагӀа вале, дий хьона, хӀаьта ший-ший дӀа юстара ваьккхе моттиг хьалу. Дукха хало езаш хӀама дац, бакъдар хьона дезе. Хьай Ӏа деш къамаьл, дий хьона, Ӏа доаладаре, Ӏайха дувцар мишта дувце, хьанга дувце, из хьона ховш хилча, дий хьона, цун маӀан долаш хьо хилча, дий хьона. ВоккхагӀвар хьарваьлча урваташ тха даь-да, Дала ялсмале лойла цун, дий хьона, сона дукха везаш саг вар из, цунца кхаьча кхийнав со хьал. Подросток хьалваьлча нийсвале урваттар, дий хьона, воккха хулаш а, дий хьона. Цу хана иштта бар хӀанз. Ӏомадаь оамал хинна да эхь хӀанз. Ала, саг хатта ца дезаш, из ца дезаш, сразу автоматически гӀазкхий Ӏаьдала аьлча, Ӏа яхача тайпара Ӏомадаь леладеш дар из эздел, дий хьона. ЦаӀ из да, шоллагӀа дале, дикаш, вонаш дукха ма латтий вайна. Валар вала моттиг хилча ший тайпара хила веза. Да, саг йоагӀача метташка кхыча тайпара хила деза, дий хьона. Кхы бехке моттиг йолаш хилча кхыча тайпара хила деза. Захалашка вахача цига де дезаш дола къамаьл кхыча тайпара да. Хьо волча бехке нах хьабаьхкача царца цаӀ да, дий хьона. Ший-ший, дий хьона, маӀан долаш да из. ХӀана аьлча, хӀанз дицлац сона, цу хана, дий хьона, уж боккхий нах вӀаший, дий хьона, цар ладувгӀаш, царна ура лаьтта дукха ва со дийшача наха, хьаӀомаде мегаргдолаш, хӀанз диц ца луш, дий хьона, хӀамаш хьехам баьб цар, дий хьона. Цар эггара хьалха оалаш дар фу дар? ВоккхагӀчун воккхал, зӀамагӀчун зӀамагӀле. Из диц ца луш хила деза, оалар, дий хьона. Из да а да из, дий хьона, маӀан долаш. Из да-кх из эздел яхар, из да-кх из, дий хьона. Эггара чӀоагӀа дар фуд? Нана, наьна хам баь варгвац, дий хьона. Массанена Дала боахам болба, уж болчар, дий хьона, боацачар Дала къахетам болба. Тха даь-дас оалар из, дий хьона. Ираз да, оалар, дика кхалсаг хьачуяр. Ираз да, оалар, хьа цӀагӀара дӀаяхача кхалсага дика моттиг нийсъялар, дий хьона. ХӀана аьлча, из моттиг яхар, кӀалхара моттиг, тайп-тайпара ма хулий нах, ший-ший оамал йолаш ба. Царна, дий хьона, духьал аьнна, царна, дий хьона, моастагӀал даь, из ца деш, цар яхар хьа а деш, дӀайодаш йола кхалсаг, цунна мах баь варгвац. Хьо хьаькъал долаш вале, сабар дале, эздел долаш хьо вале, вочунга хьежжа муха ма хила. ДӀа чо баге хьаетте, цунга хьежжа баге юха ма етта. Цо хьайна, дий хьона, цхьа во дар аьнна дале, цунга хьежжа ца хул, тӀех хила. Наха бӀарга хьо ма лу. Цо леладер Ӏа леладой, из мо. Из морг хул хьона, хӀаа. Цунга хьежжа ца хулаш, наха бӀарга хьо ма лу хов, из ма лу хов, дий хьона. ХӀанз машенаш массайола хӀама вордашца, дий хьона. Тха даь-даь ялх йиша хиннай, дий хьона, Мочкъий-Юрта, Пхьиленгюрта, Яндаре, иштта-вешта. Цу хана из гаргало хийра ца ялийта. Вордашца цунца иха укх со цу дӀа а дахе, цига бийса а яьккхе, де а даьккхе, фу деш, мала деш ба а хьаже, дий хьона. Из де, дий хьона, массанахьа из дора, дий хьона, гаргало лелайора, тӀаккха цаӀ из, дий хьона, шоллагӀа хьал из эздел яхар. Аз тха Пхьиленгюрта, дий хьона, Пхьиленгюрта Оскан яхаш вар из, Ӏумар яхаш тха дедушка йиший воӀ. Цо йоалаяьр гӀазкхий яр, ворхӀ бер даьдар цо, дий хьона. Цунга хӀанз массанена, тӀе, масса вола гаргара саг, дий хьона, раьза вар цу кхалсага, хьал гӀазкхий я хьона из. Да-да, чё, как здоровье, как бабушка, как нани там, как вот и. Е а хӀама Ӏооттадеш, из деш, вож де, дукха хало езаш мичача везавалийта саго, дий хьона. Фу эш, мала эш, аьнна, е а хӀама Ӏоотте хьал, говраш доахан да мича йоах цо, дий хьона. Хьал масса волча сага из кераста саг яле, массане лоархӀаш яр-кх из. Иштта, дий хьона, эзделца болаш хьахилар цо Ӏобаь дезал. Цхьаъ милице болх бар, вокхо университет яьккхар, из дар, дий хьона. Из Ӏумар ше вар чӀоагӀа бакъахьара саг, дий хьона, эздел леладеш, гӀулакх леладеш. Ну, наьна-воша болча, иштта-вешта хьалбоагӀаш, ӀобоагӀаш. Вай коа, дий хьона, дика хилча, во хилча, уж ялх йишарий, дий хьона, ков дизза хьаоттар, дий хьона. Деррига дика дӀадахьа, во да, дий хьона, саг йоалаеш везаш хуле, замел болх бар. Из дора, дий хьона. Из гаргало, эздел яхар чӀоагӀа дар хӀанз тха даь-ноанахой Оздой ба. Уж бар, уж чӀоагӀа, гӀулакх чӀоагӀа леладеш, дий хьона, Оздой Къурейш. Тха отец наьна-веший воӀ, цун наьна-воша, бабушка веший воӀ вар из, дий хьона. Цун да Исмаил яхаш хиннав, вай цӀагӀара арадахалехьа, член военного трибунала Северо-Кавказского округа волаш, наха а мехка волаш, тха даь-нанас Казахстане сона дагавоагӀа из, дий хьона, цхьа газета там бе еле вагӀаш хилар из, дий хьона. Дика хӀама хезацар цунна цу хана уже. Тха даь-нанас оалар, из Бухаре а ваха, хӀанехк даьча а ваха, воагӀаш хилча, тхона гурмалеш дахьар цо, совгӀаташ дахьар. Из дахьар аьле. ТӀаккха уж вӀаший юкъера отношени дика хиннаяцаре хургдарий из? ВӀаший, дий хьона, вежарий, йижарий, дий хьона, вӀаший барт болаш хилча дика ма дий. Из эздел юкъера дӀадаьнна хӀама йоагӀалва вайна цхьаннена, дий хьона. Вай къаман тӀаэттар дукха хӀама да, дий хьона, цӀагӀара арабаьхаб. Цигачара, дий хьона, цӀабаьхкачул тӀехьагӀа хьол хӀирашка тӀом хинна цига боабаьб, дий хьона. Укхаза массагӀа дераш дукха ма дий уж, дий хьона. Веза хинна волча Дала ше вай къаманга, дий хьона, хьакхувш бараш, тӀехьара бараш, боккхагӀчар хьехар дӀа а деш, цхьа хьалкхувш болчар, дий хьона, во хӀама ца а деш. Кхыметтел цу арахьа из машенашцара авареш иштта ца еш, дий хьона. ГӀулакх леладеш, эзделца болаш дӀабаха вӀаштӀехьа Дала сабар лолда тӀаккха массанена. Султан, из эздел яхар эггара хьалха вай сага тешал деш хилча, кхалсаг яле, маӀасаг вале, фу саг ва из аьлча, вай хьалхадоаккхар, вай эггара хьалха оалаш дар да-кх. Да, да. Эздел долаш вий из, гӀулакх долаш вий из. Да, валлахӀи. Боахам бий цун, таро йий цун, из тӀехьа мара хоатт. Да, валлахӀи. ТӀаккха цох вай уйла еча, цу эздел чулоацам болга, из эздел долаш вола саг мах болаш волга, цунца наха гаргало езалга, цунца наха доттагӀал дезалга хоалуш болх ба-кх из. Дера ба. Хьалха мишта дар хой хьона, суро даьхадий тхо, Пхьиленгюрта, Яндаре гаргара нах бий. Юхе хоза мегаш бакъахьара йоӀ хилча, юхе яхаш дика ма хой из, эздел долаш, эздел доацаш. Иштта мегаш юхе йоӀ хилча, игӀараш ма хьа гаргарча нахага, дий хьона. Кегий нах бале, саг йоалаеш, укхаза тхона юхе чӀоагӀа йоӀ хьа а бийхе, дий хьона. БӀарг тохате. Из зоахалол хьа а дай. Дика гаргало хулар, дий хьона, дика баха бахар, дий хьона. Иштта дора-кх хьалха боккхийча наха, дий хьона, вӀашийга, дий хьона, гаргало йора, дий хьона. Из гой хьона, аз со хьаькъал долаш вий, из алар пайда дац. ЦаӀ из да, Даьлах тешаш нах ма дий вай. Даьла кара да массанахьа ма да, Дала, дий хьона, ца деннар хургдац. Дала, дий хьона, иман, сабар лолда вайна, эздел а масса волча сага, дий хьона. Хьайла хӀанз цу арахьа дукха лийнна ма вий со, дий хьона. ДегӀанар, хӀанз Далла хьалхашка, дий хьона, аз дер доккха хӀама деце, хоза ма хет сона. Цу Якутске, дий хьона, город Якутске из, дий хьона. Цига иштта, дий хьона, паччахьна тӀадахар тхо, дий хьона, со и татаро-башкирцы, цу наха харжа леладир аз ялх шера, председатель чечено-ингушской диаспоры. Иштта маьждиг дергдар оаха, моттиг лорае, аьнна, цу паччахьа Николаев яхаш вар из, бакъахьара саг вар. Хорошо, я подумаю, аьнна, цӀадаьхка, кхо-диъ ди даьлча Ӏовийхар со телефон тӀа. Дий хьона, в центре города моттиг я, дий хьона, кинотеатр «Мир» латта никъ мара юкъе боацаш моттиг ма йий тхона цо. Аз фу яхар аьлча, цу паччахьа из, цо из дергдацар, оаха дика хӀама бӀаргадайта децаре. ЛоархӀам бергбацар цо. Бергбацар, оаха, дий хьона, цар национальный праздник долча хана концерт отта дезаш, концерт оттадора, новкъостал дезаш, новкъостал дора. Цар яхар хьадора, дий хьона. Цудухьа из гӀулакх дир тхона цо, Ӏаламат Дала, дий хьона, цу паччахьа. ТӀаккха сенатор волаш хилар из, Москве Ӏоваха, дий хьона. Иштта из эздели гӀулакх яхар, наха мегаргволча саго теркал а дай, мах бу цун. Хьога хьежжа юха хьахул, дий хьона. Цига иштта хьона Ассамблея народов Севера яхаш яр цига йоккха, юха аьннад аз, иштта выступить дергдар аз. Да, валлахӀи, дайта дац сога, аьлар, выступить ахар дий хьона. Я дайта, аьннад аз, сога-м юха ваха-ваха выступить дир аз. Хье вахаш моттиге, уж кӀалхара нах мишта ба, малаш ба уж, де болаш ба уж, де боацаш ба уж, фу бала эзаб цар, аьнна, хьожа ма хьожий хьо. Хьа Даьллахь, йоккха я из Якутия, территори йоккха я цун. Ӏододаш из Лена яха доккха да, город Якутска юххе гӀолла хьалдодаш. Южный бахаш ба якуташ бий. Переселять деш хиннад Сталина из дий хьона. Укхаза Лена долча хьатӀакхаьчаб уж, вордаш хьалха машенаш мича хиннай. Вордаш цар хьалкхаьча. Из Лена чӀоагӀа денна доацаш, мел денна доацаш, нийсбенна цига Ӏодаккха дезаш нийсбеннаб уж. Мецал из вож лайнай цар. Из цу трибуна тӀа хьалтӀаваьннача хана дӀа, тхо арадаьха хиннад дий хьона. Шо арадаьха хиннад дий хьона. Цхьа бала лайна нах да вай. Цхьа бала лайна нах да вай дий хьона. Тхона дий хьона, хӀанз баркал оал аз шоана, укхаза болх беш хиларах дий хьона, тхона дий хьона, духьал деш саг вац. Гостеприимный да шо, из вож аьнна, аз баркал аьнна. Декъа ундар кулгаш ма лувцар цар, собрани яьнначул тӀехьа хьатӀаухаш сога дий хьона. Из хӀанз Ӏа яхача тайпара, из эздел дӀагойташ хилча, хьога хьежжа хьахул нах дий хьона. МоллагӀа къаман вале а. Из эздел, гӀулакх, вай къаман Ӏадат, цхьайола моттиг я из кӀезига хьона хало хеташ. Ер доацаш мегаргдар, ер ца хилча а хӀама дергдацар аьнна сага хеталуш. Аттам яйха яа хӀама дац аьле оалаш да-кх вай. Хала дале а, хьона а, хьона тӀехьа тӀабоагӀачарна пайдане долаш, хоза долаш, цӀена долаш дола хӀамаш тахан цаӀ дӀадаьккхача, кӀезигачох хӀама хуле дукха дар, цхьа мело е йиш йий цу гӀулакха? Дер яц. Мело йиш ца хилар фуд тхой хьона, Дала дий хьона, из леладечун Дала эша ма долда из дий хьона. Ӏамал, Даьллахь тешар, ламаз, марха, хӀанз тха даь-дас дий хьона, пятый классе вар со. Аз ламаз сона цо Ӏомадаьча, аз ламаз цу хана цхьа ламаз дита дац аз дий хьона. Кхыметтел тархье а хов со. Даьла хьоахавеш дола хӀама дий хьона, дезала декхар да, дас, нанас, даь-дас дий хьона, дӀахьехар де, из цар дӀалоацаргдолаш. Уж дезал дий хьона, хӀанз-м институташ я, уж я дий хьона, цу хана ишколаш мара мичара цу юрташка дий хьона. ХӀанз бакъдар хьона деза, хӀанз аз Ӏийса ишколе болх баьб аз, пхе шера дий хьона. Завуч волаш болх баьб аз. Со СурхотӀа хьеха хьавенача хана, гӀазкхий мотт хацар цу деша багӀача берашта дий хьона. ГӀазкхий меттали, вайнаьха меттали шозза хьехар аз, физмат яьккха ва со дий хьона. Уж дӀакхетаргболаш. Сона сайна дика хеташ фу дар? Уж дӀа а кхийтта, аз дӀахьехача хӀамах, из дӀа Ӏомаде, решать де ха а ховш, уж ха а ховш дӀаболабелча, ха а хаьлла дий хьона, дика хетар сона. Хьайна салоӀам ба-кх. ХӀа, хӀана аьлча, аз дайна дац аз хьехар дий хьона, из де. Цигача Ӏо Грозный дий хьона, со деша вагӀача хана практика, 10-я школа яхаш яр цигача. Цигача практика хиннав со, новкъост вар со селе дий хьона, лезгин. Борьба, дешара массанахьа цхьана хиннад тхо, общежити цхьана даьхад тхо. Практика тхо дахача, цу хана, хӀанз а дагадоагӀа сона учебник дий хьона. Бархударов, Крючков, сборник задач по арифметике. Пятый класс, шестой класс дар из. Задачаш дар цига 10 действий, 11 действий, 12, яха задачаш. ВаллахӀи, цу учителаша: первое действие, второе действие, маркъа гижа мо отвечать дора, тест даьнна ма дагӀар тхона, цул чӀоагӀа из, цу бераша дий хьона, из дика Ӏомадаь хиларах дий хьона. Юха цул тӀехьагӀа хьатӀадоагӀача шера тхо цӀаькха опять цига дахад, уже тхо да урок луш. А уж учителаша Ӏохайша багӀа, оаха уж мишта лу хьажа. Цигачара дукха хӀамаш Ӏомадаьр аз. Эггара чӀоагӀа дар цар, я оалаш дар фу дар хой, методика. Методика преподавания, из фу яхилга да аьлча, мишта хьеха деза из да. ДӀа ученик дӀакхетаргволаш, из дӀакхоачаргдолаш, цо дӀаӀомадергдолаш дий хьона, из мишта деза аьнна дий хьона. ЦаӀ из да, шоллагӀа дале, хьай къаман нах дог лазац хьа. Хьай къаман нах дийша хилча дика хетац хьона. Университеташ яха, дийша, лораш болаш, кхыбар хилча дика хетац хьона. ТӀаккха Ӏа во хьехаш хилча саг хургвий цунах? ТӀаккха институт ваха вӀаштӀехьдаргдац цунна, е деша отта вӀаштӀехьдаргдац цунна, Ӏа во хьехаш хилча. Дийша болх цо. ТӀаккха дий хьона, хьай къаман дий хьона, во дар хул цох дий хьона. Из дий хьона, цудухьа бакъдар хьона дезий из учителаш яхараш бий. ХӀанз а тӀехьа бицбенна бац сона уж учителаш СурхотӀа тхона хьехаш хиннар, Казахстане тхо даьхкача пятый класс вар со. Кортош кӀайденна боккхий нах бар хьона хьехаш хиннар, вайнах. Цар мичара Ӏомадаьдар сона вац, цу хана дий хьона, из Магомед, хӀанз вицлац сона из, Мухьаммад Аушный вар из, Магомед Закиевич яхаш. Цо сов дика хьахьехаш, из математик, физмат яьккха вахар-кх со. Из сов цо дий хьона дика хьахьехаш из хиларах дий хьона. Массанена дукха везар учителашта дий хьона. Учителашта яхар, ученикашта. Даьллахь, адам, декхар да тахан, вайна хьатӀакхаьча дий хьона. ДӀа саг йоагӀаш дале, йодаш дале, собране хьо ваха дале, хьай аьттув болча метте, ала дезача моттиге нийсъелча, хьехар дар. Иштта хилча дика хургда шо, аьлар. Иштта бакъ хургда шо. аьнна, Ӏа дӀаоалаш хилча, из дӀаэца а, дӀакхача а безам боагӀа ба вокхар, дий хьона. Ӏа, дий хьона, дезал, дий хьона, хьо хьехар ца деш, мишта лела веза ца ховш, цар фу леладу ца ховш, Ӏа дӀахеце уж, царех из хургдац. Каст-каста, дий хьона, хьадийла, Ӏа ховшал аьле, тха даь-дас, дий хьона, тхога бисмал атта хьаьнга кхыдар, кхыдар, дий хьона, уж, дий хьона, Ӏодеша аьле, из де, дий хьона, тхона подготовка йора дедушкас, дий хьона. Из мо, дий хьона, ший дезала хьехар де деза, декхар да, хӀана аьлча, Ӏа дӀа ца деннар хургдац царга. Цу харц наькъа тӀа из дӀатӀавалалехь, дӀатӀавала мегаш ва аьнна хьона хетталча, Ӏа дегабуам бича, хьалххе Ӏа къахьийгача, хьаметтавалавайчул атта ва-кх, цу тӀа дӀа ца валлалца. Профилактика аьле оал вай? Оал, оал, гаьна далалехь, цоцдеш бахьан да из мо доагӀа. Хьалха боккхийча наха, дий хьона, дов хинна, вӀашагӀлета, из де, тепаш теха, из деш, дий хьона, боккхийча наха дӀа ма дерзадора, Ӏаьдал ца дохийташ хӀама, дий хьона, хьагулбале, дий хьона, харцахьа волчунга, дий хьона, харцахьачунга ший дӀаала дезар дӀаоалар, дий хьона, меттаоттавора, дий хьона, бакъвар, дий хьона, из цунна хьадаьккха, из деш. Уж боккхий нах, хьехар деш бола нах, из эшаш ба уж, хӀана аьлча, эшаш ба уж, хӀана аьлча, царгара хьадала во хӀама дац дикадар мара. Уж боккхий нах боацаш Дала ма диталда вай, дий хьона. Хьехар дергдараш а, из дог лазаш бараш а, дий хьона. Эггара чӀоагӀа дар фуд, хьайла хӀанз, рузбане, дий хьона, пӀаьраска дийнахьа, масварг ма ухий, дий хьона, дукха нах вӀашагӀкхет. Из Даьла дагавохаре, цига вахаре дика ма дий. Да, хьо новкъа дӀаараваьлча, дий хьона, цу новкъа хьо дӀабӀарахьежача, хӀанз дукха яц цу уццаьшка ваха со хьалвоагӀаш, Ӏоводача хана цхьа а авари. Нах латта берригаш машинаш вӀашка. ЮхавоагӀача хана, дий хьона, сарахьа уже баьд йирза яр. Ӏадала уже дакъа да новкъа, дий хьона, дӀа-хьа латташ нах ба, сехьа латташ нах ба. Ай, деггара хьо сиха вахача, дий хьона, ах сахьат хьалха маг ма чу. Фу де вода, наха зе хӀама ду, зе зулам хӀама ду. Лоралуш, из царна хьехам бе безар-кх массане, дий хьона, из машинаш лелаш болча наха, дий хьона. ЧӀоагӀа сиха лела, е правилаш соблюдать де ца, цхьа из да шоллагӀа дале, из наркотикаш чӀоагӀа хьаяржа йоах сона, сайна хӀама хац, шийна ца ховр дувцар бакъ дац, дика дац, дий хьона. Кхыметтел кхалнах боахк из наркотикаш хӀамаш Ӏомадаь, дий хьона. Даьра хургдацар, доал де цӀагӀа саг валаре. Хьай наркотик йода ца ховш хургва хьо дезалхочо, дий хьона. Ца ховш хила йиш яц. Из мо дола хӀама Дала лорадолда вай, дий хьона. Бороться деза, гӀазкхий Ӏаьдала аьлча. Шийна ма могга, дий хьона, из хургдоацаш, дӀадаржаргдоацаш, из де деза саго ший самукъа, дий хьона, ший вӀаштӀехьа ма доалла. ХӀана аьлча къам хӀалакдеш, дезал хӀалакбеш, здоровье хӀалакъеш, могашал дӀайоаккхаш хӀама да йоах из. Наркотик яхар, из корта бохабеш йола молха я-кх из. Тайп-тайпара цӀераш я цун, вайна цар цӀераш ховргдац. Хар даь-наьна шоай дезал боша ма бий, тӀаккха хеталу, ший дезалхо цхьа хӀамах хьокхалургвац, цун юхе гӀоргвац аьнна. Цхьа тешаш латт. ХӀаьта е зама теркалйича, из да-кх из, из даьржар хилар ховш хилча, деррига дунен тӀа из латташ хилча, са вар аьнна, са дезалхо гӀоргвац аьнна ца оалаш, тӀахьожам бе безаш. Теркам болаш хила деза. Теркам бе безаш. ХӀана аьлча дӀаараваьлча, наха дӀакхийттача, цу воча балха из дӀахьокхалча, товр вай яхача тайпара из юхаваккха. Къахьегам дукха хургба-кх лоравечул. Цхьа из да, из наркотик йолаш из, дий хьона, цо авари йича. Машен такха езий, юха, дий хьона. Саг тоха везий. Цо даь зе меттаотта дезий. КӀезига болх бац из, дий хьона. Цу наркотикаш из дукха деш санна хет сона, из авареш хӀамаш а, дий хьона. ХӀанз сона сайна юхе вола, ай, мел шулкха вода, 100, 200 километр фу де вода. Шийна да наказани хургбелга хьа чу узал саг. Дала, дий хьона, моча ма лорадолда вай къам, дий хьона. Султан, дукха нах гулбеннача метте леладе доагӀача эздела аьнна ма йий вай таханара тема. Да. ТӀаккха вай хьалчагӀашка саг йодаш дале, саг йоагӀаш дале, дукха гаргара нах вӀашагӀкхийтте, хьона безаш бола новкъостий, лоалахой хьабаьккхе, хьалоархӀам беш, цхьа цӀай долаш де ма дий из. ТӀаккха цига дӀаваха волаш вола саг, дӀаводача хана дас-нанас, хьажал, хье мича вода хьажалахь, гӀулакх деш хьажалахь, гӀулакх чакхдаллалца юстара ваьле дӀа ма отталахь аьнна, цу тайпара, цу хьисапе болаш бола хьехам хӀанз таханарча дийнахьа. Ба боагӀаш ба из. Хьона мишта хет из, мишта латт аьнна хет? Ба боагӀаш ба из, да, Ӏунар хьехам бора боккхийча наха, даже ноаноша, дий хьона, ну, массане дӀаэцац из, дий хьона. Из массане дӀа ца эцаш хилар фуд, из массане дӀаэцаш баларе, цхьа нарушени хургьяцар. Цхьа, дий хьона, наха бехк боаккхаш болаш хӀама хургдацар цига, дий хьона. Кхыметтел хӀанз уж замел дӀабохийта нах, дий хьона. Хьалха фу дар хой хьона, ответственный ва хьо аьле дӀаохийта цхьа хьалха ваьккхе, ха яьнна волаш вола саг, дий хьона. Цо, дий хьона, е машенаш хьалха тӀа, хьалха йоагӀаш, хецар, вӀашка еттийтацар. Доал деш саг ва? Доал деш, дӀакхаьчача метте, дий хьона, ер со воккха ва аьнна. Из деш, дий хьона, цу хана-м КӀезига хоза а даьдар хӀанзарчул. Укхаза дӀабаха, зӀамигаш дӀабаха мехкарий бий, кӀалхарча кегийча наха дӀатӀабугар. КӀалхарчар шоай мехкарий укхаза дӀатӀабахача кегийча наха хьалтӀабохкар. Юха цига вӀаши бовзар, вӀаши къамаьл дора, зоахалол дора, иштта дий хьона гаргалолаш нийслора цу цхьамаза дий хьона. Хоза гӀулакхаш дий хьона, из мо да хоза гӀулакхаш дий хьона, леладе дезаш ма дий, диц ца долча дий хьона. Дукха нах вӀашагӀкхийтача метте, особенно дий хьона, сабар хила деза, ший аргӀ малагӀа я ха деза. Ше малув цигача. МалагӀа гаргало йолаш ваха хьо. Хьо бехке волаш ба, хьона уж бехке болаш ба, уццашка ваха хьо, ноанахошка ваха хьо. Яли из цун маӀан да дий хьона, хьай ди доагӀар ховш хила веза саг, цига дикагӀа вон водаш ва саг. Де дезар, дита дезар. Дита дезар, де дезар ховш хила веза дий хьона. Нагахьа санна дий хьона, йиший воӀ хьо вале, ура этта, цо массанена дий хьона, хьаьша дӀаберзабе, из ди лонкъослу дезаш ва хьо. Найц хьо вале дий хьона, царна леладе ма чу хьо, да, къаьстта дӀаюстар ваьнна дий хьона. Кхы найцарашца, царца Ӏохайна, хьай гӀулакх доаций, дала дезар дӀа а дале, хьоалчагӀ дале, загӀа дале, хьавоагӀа. Ер дий хьона хӀанз мо даьр бац, хӀанзара кегий нах дукхагӀбараш ала хӀама дац, вати аьле, бар обращаться дац. ХӀанз кхыметтел со цига балха воаллача метташка дий хьона. Каменщикаш болаш, иштта, вешта вайнах кегий нах боаккх цига дий хьона. Вати фуд мел да аьле хаттар ду, хӀама эший, из вож аьле дий хьона. Хоза ма дий. Эзделца, гӀулакхаца хьадеш дола къамаьл хоза да, хьадеш дола из да дий хьона. Кхы дукха йоккха хало е хало еш дац. Ну, шоаш из новкъостал де дезацар, хьа а дацар, цар де деза хьона, тхо кийча да хьона дий хьона. Хьай къам дий хьона, масала тӀехьа да-кх хьа, вӀашагӀдаьлча дий хьона. Веза хинна волча Дала ше бакъонгахьа доаккхалда вай, харцахьа мел баьннача метта боалба. Хьалха дий хьона, вордаш, говрашца вордаш лелача хана дукха дикагӀа бар-кх нах, сона хац, машенаш а, боахамаш а, цӀенош а, массайола хӀама а. ЦаӀ шоллагӀа дале, фуд тхо, хьона, цӀа яри тхо, дий хьона, тха даь-да, цу Пхьиленгюрта, Яндри, массанахьа ихад тхо гаргара нах болча вордашца. Машенаш йолаш а, хӀанз нагахь гаргара саг волча водац саг дий хьона. Хийра баьннаб-кх, сона хац из фуд дий хьона. Дика мо хилча-м ца вахча мича воал? ГӀулакхаш дукха да со. ГӀулакхаш да дий хьона. ХӀаьта дий хьона, фу дезаш, телефонаш ма йий вай бакъдар, из телефонца къамаьлаш ма дой, из телефон ецаре совсем талха дар положени. ХӀаьта дий хьона, бетта хотя бы цкъа, шин бетта цкъа хотя бы йиша йолча, воша волча, даь-веший воӀ волча, фу дезаш, мала дезаш дӀачуотта хала дац, машинаца иштта ма лелае укхазара кегий нах дий хьона. Со сех бехк боаккх аз. ЦаӀ Инаркъе яхаш я тха йиша, цаӀ дий хьона, Южный ях дий хьона. ЦаӀ укх СургӀотӀа ях. ХӀанз укхаза гаьна, Инаркъе ваха гаьна я укхазара дий хьона. ХӀаьта дий хьона, бетта цкъа хӀаьта ца вахча, вахе, фу дезаш, мала дезаш дий хьона, дӀаотт со дий хьона. Уж а хьабоагӀа. Цхьанне пример дӀахьокха еза цига дий хьона. ТӀаккха дӀа ца водаш со Ӏийша, хьа ца боагӀаш уж Ӏийша дий хьона, хийра ма йоалий гаргало дий хьона. ЦаӀ из да, шоллагӀа хьалкхувш бераш ма латтий дий хьона. Царна а вовзаргвац хьо, мала ховргдац тӀаккха дий хьона. Султан, вай программа йилла чакхъяла гарга хьай, хьона укхаза хьавара, программа юкъе дакъа лацара Даьла раьза хилва, Дала дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба вай массане. Амин, амин. Шоана баркал хилда, Дала эша ма долда шо. Шоай болх дӀабахьа а, наха дий хьона орцагӀ дала, наха дий хьона хьехар де, наха дий хьона ала дезар ала, кхычахьа алийта дезар дӀаалийта боккхагӀчарга, хьаькъал долча нахага, дийшача наха, дийша нах ма ухаш долаш дий хьона, дийшача наха хьехам бу. Из дий хьона Дала эша ма долда шо, Дала аьттув болба шун дий хьона, Дала беркате болба шун болх дий хьона. Мехкахой, цу тӀа хьерза йоагӀа программа, шоана баркал ладувгӀара, Ӏадика хийла шун.